Enza imali yakho wena Tirelo mntanam ungazodlala. Molweni ndiyanamkela kuMamgobhozi TV. Njengoba senibona ke sizothetha ngoTirelo Kale. uTirelo Kale simazi as i-girlfriend kaMpumelelo Mseleku. Mpumelelo, ngenye ye-girlfriends zikaMpumelelo Mseleku. Mpumelelo Mseleku ke ngunyana kamayeni kunye notata uMusa Mseleku, kwaye ke bebenayo ne-reality TV show abantwana bakatata Mseleku ebizwa ngoba Izingane Zesthembu. uTirelo ke lo sithetha ngaye naye ebe part of that reality TV show. Now bakwanaye ke nomntana oyikwekwe kunye noMpumelelo, I think usanomzala a few months ago. Into esizothetha ngayo ke apha sizothetha ngoTirelo wenza imali. Okokuqala bendikhe ndabona apha ekuqaleni kaSeptember apho uTirelo ebekhe waposta i-hair products zakwalafezeka _cosmetics, and then ngoku sana ingathi uyenyukela untombo because ndiye ndabona ngathi wenza i-photoshoot ephethe i-products zakwa-Native Child. Now u-Native Child ke sana is quite big. Usebenza nabo noSibahle Mpisane nezinye i-well-known influencers. So ke sana uMatiri is getting the bag using igama lakwaMseleku because that's how we came to know about her, and she's very active keshem ku Instagram, so that's working for her. As much as I'm happy for uTirelo, kodwa I'm also worried about Vuyokazi angasikhaleli, because I remember in one of the episodes from Izingane Zesthembu ekhala ukuthi i-pregnancy yakhe yona yenzima, ingafani nale kaTirelo. Ndabona kwalapha hey ingathi khona i-competition ekhoyo kanye i-comparison. So ngoku nje uTirelo uzabe efumana these brand deals. Awanda mhlawumbe uzawufila njani ke ngokuyena uVuyokazi, but I hope uzoba right. Wenza kahle uTirelo sana kwenzela into manangaba noba i-relationship yakhe kunye noMpumelelo it ends in tears or in marriage, uzobe eyazi ba okusalayo udlile okanye uzawushiyeka esidla still. Inkosi kakhulu ngothi nibukele le video ke uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.